ka be ke diang ke dula nai pele before ke tlo ya go dithabeng ka dula bomma 3 days to 4 days ke ntse ke dula na kwale then aba gore mo ke diang ka towa ke ya ko thabeng so before ya towa ka ya thabeng so before ke ya ko Rustenburg ne ke dula thabeng ne ke fitlile ko ka thabeng nngwe so ne bile ba ke Rustenburg like masiu na go phetha so so ba mpotsa dithaba ya ba le metsi ka so ka no go shere English nka ya ba thabeng ya ba le metsi go ba sha pelo ya ka e bile ya ba botlhoko ka baka la gore batho ba ba mfounetseng batho ka mokane ba tšhaba go mfounela ke founetse ke mmamoro ka ke kgale ke sa mmone ke sa dule le yena ke nyaka gore ke be gaufi le yena ke mmone gore na o jwang o tshwana le peleng kana go dula motho wa go dula nageng le motho wa go dula ka mogae a ba tshwane Dolphine batho ba le ba fitlhile ba senya batho ba dilo tsela batho ba le di-laptop tsa ngwana gore ba senya go senya ke motho ile gore ke bolela le legodimo dikarabo ke di fa ke legodimo e seng motho wa nama ke ntho e imphile matla ke ile ka dumela ka baka la gore ntho ngwe le ngwe e ba mpotsang yona e ya diragala ka mokgwa ba e boletseng le pele itu a tlo tsena ka gare ga bothata o rile ga a tloga mo ke leng ka January ka ra mo go yena ka mmotsa ka re ke bontšhitšo ka wena ga botlhoko ngwanaka o re o ya Polokwane ke kgopela o ye o itlhokomele ke bone o go batša ke batho a re ke tla ya ke itlhokomela mama e rile ge kholo e tsena ka re yo ene ke boletše a gona ntho ke tla e dira kana ge le godimo le go botsa kgang le sa go feta elo le ge o ka ba mmamoruti ore wa ba moruti ore wa ba moporofeta o mogolo a gona ntho o tla e dira le godimo le dumetse gore ntho eo ka nako eo e tshwanetse tse community ka thapelo haleluya ke godile ka lapeng la dingaka mma wa ka papa wa ka o ampelegeng ke baepi ba ditlhare haleluya a ke tsebe bokreste empa bokreste ke sokolotse ke le godimo e seng motho wa nama ke be ke tlhoile kereke ke be ke tlhoile thapelo ka traina ke le godimo batho mele ba ntrainne bongaka ka tseba ka setlhare mama ka tseba ka bongaka gore ke ntho e bjang ba re go fetša ba re bjanong o phasitše ngwana rena ba mpotsa ka lentswe le godimo le dumetse ka wena ga ile rena badimo o re kgotsofaditše o re boleditse dikgoro tsa legodimo a o sa le ngaka re go tsentšha mo bokresteng o tlo ba mmamoruti ke tsamaile leeto le boima ka baka la gore ge o le modumedi o goga boima botlhoko bo botlo bo kwang ke ba go selekane le selo ka dumela ka re legodimo le ya ntutsa legodimo le ya tseba gore ke tseba ditlhare mama nka dira ntho nngwe le nngwe ka batho ba ba nyakang go bolaya ngwana wa ka jwale ka gore ke modumedi ke dumetse ka re ke mmamoruti ga ke sa tshwara ditlhare haleluya amen